Malawi Today. Nkhani zambiri zomwe zinamanga nthenje mu programu ya Gwede Gwede, koma yayikulu kwambiri ndiyo khuzana ndi kuphedwa kwa mmwenye wina kulimbe mu mzinda wa Blantyre. Mmwenyeyu dzina lake ndi Asif Khan, ochokera mdziko la Pakistan. Ameneyo akuti anaphedwa ndi amwenye anzake, anamuchita chipongwe ndithu, koma nkhani yake ndi ya golide. Akuti kunasowa golide nde amamuganizira kuti anasowesa golide ameneyo ndi iyeyo, kotero anamupha ndi kukamukwirira mwachangu. Koma nkhani imeneyi apolisi ayilondoloza, ndipo padakali pano akuti adakafukula mtembo wa Asif Khan kuti akawunike kuti kwenikweni chimene chidamupha ndi chiyani, chifukwa amwenyewa ananena kuti mkulu ameneyo ati anamwalira ndi heart attack. Koma apolisi amafuna kusimikiza ndithu kuti mkulu ameneyo anaphedwa ndi heart attack, koma padakali pano zotsatira za kuchipatala zasonyeza kuti mkulu ameneyo anachita kumenyedwa komanso kuzunzidwa. Nde kutsatira kwa kuphedwa kwa mkulu ameneyo, apolisi amangapo munthu mmodzi amene akumusunga pa remand makamaka ku ndende ija ya Chichiri Prison. Mkulu ameneyo dzina lake akuti ndi Noor Asari, ndipo padakali pano akudikira kuti apite ku court ndipo akagamulidwe mlandu wokupha. Anzake wena amene adapha nawo akuti anatuluka mdziko muno nkuthawa. Zambiri zili mu program imeneyi ya Gwede Gwede. Pali nkhani yomwe inachitika mwezi wa Julai kuyambira mwezi wa Juni mpaka na mu Julai mwenye wina zaka 35 ochoka dziko la India, Asif Khan, amene amagwira mu shopu ina yogulitsa zinthu za electronics, mafoni, ma DVD, ma wireless, town ya Limbi, amene anaphedwa pa 6 July. Chaka chomwe chino. Chaka chomwe chino. Munthu uyu koma amagwirako akuti kaya warehouse yawo munasowa golide okwana makilogramu 5. Nde amwenye anzakewo aina akashopuwo amanganizira kuti amene adasowetsa mwina ndi yeyo. Mwenye amagwiraso kwa mwenye golide sonkusowa. Okwana mulingo wa 5 kgs. Makilogramu 5. Nde akuti anatenga monkakamiza kupita naye ku nyumba ina Mudi kwa masiku 15. Kumene koko kumwe amamenya tikumwocha ndaironi kummana chakudya ati kuti aulule kuti golideyo adasiya kuti pana namwalira pa 6 July. Atamwalira pa 6 July amwenye wadayesa kuipanga nkhani mofuna kuipanga changu maliro ake kuti akeke changu ingakhale mkazi wake fadasiya mkazi ndi ana awiri kanda atatu mkazi usadayivira pa WhatsApp group abale kulako zomveka umata akafusa kuti kodi amunangali utamuza kuti amunako atuma anongozindikira kuti amunake amwalira anthu aja unati wamwalira andi heart attack. Mwambo wa Chisilamu amene kusambitsa maliro kutani, koma anangopeza kale kuti anthu ena pangakale dongosolo lonse zinachitika zinashotika anakeka kumanda amwenye kulimbi kuja. So nkhani tidayamba kuitsata atula nkhani kupeza kuti nkhaniyo idaliona amwenye adapha mwenye zawo atamusunga kwa masiku 15 chifukwa cha golide. So apolisi adamanga mmodzi mwa anthu oganizidwa, Noor Asari, yemwenso ali mulamu wake wa ophedwa zaba chibale kodi adakwatira kuti mulongo wake wa uyu Noor Asari. So amene akugazora adatenga nawo gawo lina ndi amene so panali ku remand. So maliro adakafukulidwa modi zachitika adakafukulidwa, koma anapeza kuti munthu uyu mwenye sana chifukwa cha matenda a mtima. Mtima wake unali bwino, misempha yake bwino ya mtimaku, zonse atayeza achipatala zinali bwino, koma kuonesa kuti munthu uyu anali ndi nthiti zochoka ndi zina komanso kuvulalira mkati. Mamvekaso zoti anachosedwa chala zimamveka soti mpaka nakunchotsa chikhadabo kuzula chikhadabo chitiplayala ndithu atitocha kuzunzako kuti aulule kunena kuti golide adansiya kuti mpaka na munthu kudani kumwalira. Golide so nkhani ili choncho koma zikumveka kuti amwenye ena
akhuzidwa ndi nkhani imene adatuluka mdziko muno pa masiku a 14 ndi 16 Julayi. Apolisi sakulankhulapo zambiri angoti tikupanga kafukufuku poti za amwenyi kumana kakhala akuda anakapa na zina statement inatuluka kale oganizidwa pali inatuluka kale tikumusaka wakuti palopa wathawira kwakuti tikupanga akakhala wakuda ende ayi sina chedwe tidikirani kunena kuti kodi zikukhala motani chebwino fuso kumati kodi golide iyu zikukhala bwanji zomwe ndikuti kodi golide wapambana bwanji muli zotani mu golide akupezeka kuti ndo dziko momwe muno family ni mafuso omwe amalawi ali nawo kodi golide amene 5 kg zokwana 5 ndomwe mabiliyoni 5 kg zakoza omagwira mu mafili billion ndalama zambiri kuopsha kodi akuchoka dziko momwe muno fa amwenye watu ndi dzikoli atasanalo akulitenga ngati lawo kapita nkhani ya forex iyi ndamene akupanga kwambiri control forex kwambiri amapezeka naye ndamene pasidwa kwambiri forex amene apanga hold forex ndiwowa chilichonse tikapita kundale kukulamulira anthu andale makontrakiti akupeza ndiwowa andalewo misewu akumanga iwo mukona chilichonse kuzovuta zinthu zake koma nkhani ine yokhuza malemu amenewa Asif Khan zaka 35 ndi imene nayendera so sizoti ku court idalowa kale ku magistrate court koma naitumiza kwa court mlandu wakupha umapita kwa court koma munthu ali ku remand komano kuti apolisi anene kuti kodi amene akukhuzidwa kusaka anthu angati komanso kodi anthu ena akuganizidwa adachoka ndi mdziko muno adathawa ndi mabanja awo zimene zosakukamba kungoti tikusokoneza kafukufuku yawo ija amatero sokoneza komabe tiasiye abafufuza komabe amalawi ali ndi chidwi pa amalawi ali ndi chidwi fa nkhani imene iyi I think ndiyo yamba zimachitika mwina iyi ndiyomwe yabwera poyera kunena kuti zikutani zimamvekanso kuti ayi panali soena samafuna kupereka ndalama kwa anthu ena ndale kuti ayikhani tatithandizeni tipondereze titani zovuta zinthu zake pali zambiri pankhani chebwino tisunthe bambo Steve Konda Banda Magroves akuti akusowa mzipatala zazikulu mdzikomo azam maboma Magroves ndi chinthu chofunikira kwambiri Magroves aka kuchipatala cha makhala white mumaona tikapita kuchipatala ndi chinthu chofunikira kwambiri pa umoyo wa ife kumaso kugwira ntchito kuchipatala komanso kumotchale ni ntchito zosiyanasiyana dokotala mukafika kuchipatala amene avale Magroves kuti aziteteze komanso akutetezeni chifukwa kozoti m'manja mwake mwinaso muli tizirombo tina kugwirani ndi mmene mukumvera ino akhoza kuonjezeranso chani komanso iye kuti akhebe moyo wa thanzi amene kuti avale Magroves aja aziteteze akamachoka kwa munthu wina akagwira amavula Magroves aja ndi kuvala ena so siye khauja kuliso anthu amene amasesa ndi kukulopa kuchipatala kucha ngakhale omwe amakhoza ku matoilet kandi panja nawonso amafunika soja Magroves kuleba kumafunika Magroves kufieta kumafunika Magroves kumotchale kumene kumafunika chani Magroves komanso pe iweyo guardian amene wang'anira patient kumafunika soja Magroves famba zinthu zina makuza kuti muvale Magroves musanangwire odwala wanuyo akusanza pamenepo zimene zichasi koma zikumveka kuti muzipatala za maboma mu Magroves ulibe kwa miezi yokwana inayi tsopano zomwe zikupereka pa chiopsezo anthu siomwe tachulawa odwala oyang'anira ndogwira ntchito kuchipatala zapeza kuti ma district council aphwanyaphwanya mabudget awo kumakayang'ana paokha Magroves kuma private amina pharmacy kuti pa chipatala patani pakhalepo chifukwa dokotala nesi patient guardian okhoza pa chipatala kumotchalisa angwira ntchito yawo bwino opanda Magroves somanso Magroves amozi sungagwirire ntchito ziwiri sizimatheka mukaona anthu aja akakhala kuti avala Magroves ena afuna obaya Jackson ena aja amachotsa ndikuvala obaya akatero samene aja amataya ndi chinthu chomwe chimafunika kwambiri so mafunsa kunena kuti kodi ngati boma limapanga prioritize chani kwenikweni fasi zinthu izi ndizofunika ukapeza kuti mankhwala kulibe apaso tikumva za Magroves chomwe chili chofunika kwambiri olo ku pharmacy pogawa mankhwala amene avale Magroves kodi kubomako kundunako chomwe timachika patsogolo kwambiri kuti mdziko muno ndi chani koma akati kugula galimoto amatha kukwaniritsa zimagalimoto zabwera 400 million koma tukanika kugula Magroves kodi zina zake zooneka bwino ndalama ya fuel yothirira na magalimoto mu imapezeka
ndrama ya malawasi imapezeka ndrama yopitira kuma meeting imapezeka zona fano zoti ndrama yokuti tikhoza kugulira mankhwala tikhoza kugulira maglove tikhoza kugulira mabedi tikhoza kugulira mattress zinthu zofunikira kuchipatala singapezeke kodi maglove ndi ndrama zingati zipatala ndichifukwa chani tikupanga choncho zowawisa kwambiri kukonda anthu konde kulipati ngati kuboma fatu kuti kati kukonda anthu ndekuti anthu pamene chomwe akusowa chikuyenera kuti chipezeke kodi amanesi athuwa amadokotala athuwa anthu amagwira ntchito siyanasiyanawa akugwira ntchito yomwe mtundu wanji akakhale munthu wamasuka ndrama yache yomwe wayotsa kale misonkho wayiyendera kale transport yekhaso atengeso ndrama akagule maglove kuti aziteteze moyo wake udindo wa adindo omwe tidayika pampandowa umakhala otani kodi chimwe manga prioritize kwambiri mukakhala maudindo momwe anthu adakusankhani kuti mukhalepo chimakhala jani chofunika ku dziko linolo mwina likhale funso limenelo zovuta kwambiri akoma katero ndi ulendo wakunja akunyamuka kuita maulendo ndamatheka pompo arrangement ya fast ndi VIP imene maulendo ndamatheka mafimero alawansi amatheka malawansi osiyana mamu amatheka nzomvetsa isoni ngakhale amalawi timakonda nsima koma zinthu songa za kuchipatalazi tiziziganizira bora tikuja vingoma kupeza kuti wina zinthu ngati zizi sakuzona koma yeyi bora tikuja vingoma kuchipatalaso kukhumbika so vingoma uja bwanji ulibe moyo wa thanzi ulenge uli vingoma apo ukuluwala zovuta kwambiri atisunthe koma tikheti kupumulira pang'ono tikheso tikubwera chigawo chachiwiri cha programu imeneyi ya gwede kunikirapo nkhani zosiyanasiyana kusowa kwa magrovesi kuzipatala za mdziko lino maka district hospital komanso zakuphana kwa amwenye komwe kunachitika pakatipa apa tipitirire bambo Steve Kondwa Banda anthu akukasasire akuyenda wapansi kupita ku Capitol Hill amene wandochokera mboma la Nkhatabe tainake sudayiforo kuzakusonkhana yokasasire kukasasire ndi dera lomwe lili mboma la Nkhatabe iwowa anthu okwana 200 akupita kuti akamve mayankho kuyenda paso choko Nkhatabe kupita ku Lilongwe kulikulu la boma kuti akamve mayankho pa nkhani yokhuza malo amene akukanganana ndi IMDF mchaka cha 1963 kuli tsanalandire ufulu odzilamulira akutilamulira azungu mbali mozi yamati vipya kumene ku Nkhatabe plantation anayika ngati yophunzitsirako asilikali kuti adzi panga matraining kuphunzitsana kuombera mwa chandamale zimenezo mmalamulomo ndithu 1963 koma anthu akumene kuko amanena kuti malowa ndazigogo awo malowa ndazigogo awo amanena kuti malire amalowa ni mtsinje umene akuti dzina la mtsinje lija amaliti likanga kalukanga river nde malire so chomwe chinachitika no 2018 asilikali IMDF anambafuna kulondolozaso malo awo nde amatsatira mabigoni umadayikidwa mu 1963 malingana ndi malamulo azamalo omwe adalembedwa nthawi imeneyoyo anapeza kuti akunena kuti midzi inalowa mmalo mwawo mudzi kumene kukasasire kunalowa mmalo mwawo ndi ankauza anthu achoke so anthu amakana kunena kuti yayi 1963 meti kapanga malire ni sinje wachani wa ulukanga kalikanga nde malire antsinje utiwo wantsinje umene wowo so kuyambira chaka cha 2021 pa 2024 muzo wa asilikali akafika pamalo inde sabangana uzakiranda safu sakuti muli bwanji anamba kwathamangitsa anthuwa ndadathamangitsa anthuwa ifuna anthu amanena kuti mbali yomwe malire kuti mbaliyo ndi awo mbali ndi athu ndi yomwe kuli maskulu komwe kuli manda kuli takhapo zaka pano ndi pamakolo athu kuli maskulu kuli tikulima kuli mikuno koma akunena kuti ayi inu munalowera mbali athu muchoke ndi anthu ajanasa musidwa
anakakhala kwina komwe akuoneka kuti akuvutika. Ndio school zonazisiya kumene. Anthu zonse anazisiya kumene koko. So anthuwa akhala akuvutika mabungwe kulankhula members of Bishop Mtumbuka Catholic akhala akulankhulapo za nkhani imene kuti anthu akuyena kuti athandizidwe nkhani tione. So mchaka cha 2025 unduna umene wa zamalo udapita kumene kukakambirana anthu amenewa komanso DF. And panakhazikitsidwa I think committee ya nduna 4 kuti ione nkhani imeneyi. So chikhazikitsidwa committee imeneyi I think anthu amayankhusana Apeza. So anthu akusowa pokhala alibe chakudya anasa kupita ku sukulu akuvutika. Malo amanena kuti ndi achani ndi awo. Kwa malamulo so MDF adakatsatira mabiko nawo akunena kuti ndi awo. So ndi zinthu za simple kwambiri ndikungotsatira kunena kuti kodi 1963 mboma ma documents amakhalamo adanena kuti ndipati malire ndipati basi ngati di malirewo akunena zona anantiseshe MDF ndekuti anthuwa apezere kwina tingwafunira pokhala mwasangasanga kuti moyo wawo ukhazikike basi maloso mangathe kumapanga ulimi wawo pali sukulu pafupi pali chipatala pafupi kuti moyo wawo udani ukhazikike komanso ngati malire wali mtsinje ndekuti tikwena tisatire anthu atasiye azilima uko tingomanga chani tingomanga waya kumapanga chandamali chathu kodi nkhondo za chandamali ziliko masuku ano maiko anza atama kugwisa chiro AI koma basi AI artificial intelligence masuku ano kuliza ma drone mapulisira basi koma be zimenezo zikudizika dabwera bodi ndi technology wa Africa zimabwera mochedwa ai zifika koma ana nalo ya mala chandamali pulisira chandamali amaika bottle hapo kukapulisa kukagwesa bottle so awawa nda Malawi tena chilungamo anthuwa ndovutika kwambiri nda mphawi amadalira kulima moyo wawo sangakwanitse loya kuti apite ku court azikalimbana ndi anthu kuti ali ndi kuthekera njira ya simple ndi za simple amene adapatsa udindo onena kuti ayang'ane nkhani ndikungopita kukaona kunena kuti kodi malo ali pati basi amene walowerera malo anzake ndani ayi ni mwalowerera asunthani tikufunire nuko ayi sana lowerere malo ndi awa tedi zikhali mwantendere musalowerere kupita uko ndizo za simple koma anthu kumayenda pansi alibe transport yomwe chisoni tilibe azigogo athu pamene po 200 ndi ana omwe akunyamuka akulu alibe munthu angaende kuti onkata bekafika kuliro ni masiku angati kupya mtima kumene kuti kati ndiyankheni akusowa watu manje choma kufuna tu ndi yankho basi yankho loti silingatenge 30 minutes wapa tsandu khana pasi kozo ndi zinthuzi zidaenda chonchi tisagwirise chiro mphamvu koma pakungofunika chikondi ndimenera mulo likunenera kuti malire ndi apa tikuyenera kutsatira zotere basi zofunikira zimene tione nkhani ina pamene dziko la UK lachepesa ndithu chithandizo ku dziko kuno ndi 90%. Zidithira bwanji dziko la United Kingdom lakhala bwenzi athu kwambiri baja amene ankalamulira azungu ku Britain amatipatsa chithandizo cha ndalama zochuluka chomwe chimathandiza kumbali ya za umoyo kumbali ya za umoyo kuti maona nkhani ya uchembere nkhani ya ana nkhani ya HIV nkhani ya malaria komanso kupanga training anthu ogwira ntchito komanso mwinaso kumbali yoti matenda tingapewe bwanji tikabwera kumbali ya maphunziro amatithandiza kuti maphunziro athu atithandize kuti akhale pamwamba mwinaso mbali ya training ya aphunzitsi mbali ya mabuku komanso atsikana kuti akhalibe kusukulu kwambisani ma program tosiyanasiyana komanso kuthandiza kumanga masukulu chithandizo chimene choto tikabwera nkhani ya za climatic climate change ya za chilengedwe kapena kusintha kwa nyengo amatithandiza kwambiri mina tikakhala tapeza mavuto osiyana-siyana ngati ma floods mwina njala matha kuona chimanga cholemba UK zinthu zambiri amatithandiza ifeyo pakakhala kuti pali mavuto osiyana-siyana ngati asaikonoja anatithandiza kumbali ya zachuma amatithandiza kwambiri kuti kuyambisa program osiyana-siyana amatha kulemba ntchito kuthandizanso ma small business ma business ang'onoang'ono wapatsa training wapatsa mipamba tosiyana-siyana kuti chuma chathu chizikhala chikukwera kumbali ya ulamuliro wabwino ndi amatithandiza kumbali ya corruption kumbali yopanga zinthu poyera bungwe la ACB amatithandiza kwambiri
So tumva kuti ngati chaka chino mwina faizi izi zidalekezedwa mparliament yawo kunena kuti si dziko lokhalino la Malawi ndi maiko osiyanasiyana muno mu Africa ndi kuecha yomwe UK ikusiya popereka chitsanzo chake. Pano pamwina chaka chino 2025-26 nati 50 million pounds yomwe anatipatsa. So chitsanzo imeji chichepa mpano zafika pa 5 million pounds kufika chaka cha 2029. Ndemukhoza kuona kuti mavuto ake ndi otani kuma sectors amene ndatchulawa omwe chitsanzo imeji ya UK aid chimatifikira. Koma titakhala kuti tayika ndondomeko zabwino mboma ndalama zilimo mabiliyoni akutchulidwa ndi MRA ndi pano ndalama zilipo koma zimathera m'matumba mwathu vuto lake. Tili ndi ku migodi titayikako serious malamulo abwino akuluakulu ngati anthu amupezeka 5 kg wa golide 5 kg ati 3 billion ndemene si miyala yokhaya ya golide kuli miyala yosiyana yatengo patali yomwe ili mdziko muno titayika focus yathu kumene kucha sitingadandaule tikumanena kuti 90% yachithandizo choti chikuchoka ku khecha imisiro tikapanda kuyikapo chidwi akuluakulu athu omwe ali kutsogoloka kapanda kuyikapo chidwi pa nkhani yoti ma resources tiatenga kuti moyoku kulowa pasi ku maphunziroku kulowa pasi ku nkhani ya za governance kulowa pasi ndiyeno fonera kuti apita akupita ndi chitsanzo chawo chamwini ndi chamwini sitingalire sungadalire nthawi zonse maona komano zonena kuti akuluakulu amene ali kutsogolo kuti leka mipando ndizotheka ndalama zikuzipeza za dziko momwe muno koma ndalamazi zimathera kuba zimathera malawasi zimathera katangale kuyendera zimagamoto zabwino pamenenso madiro athu akumigodi samaoneka kuti kodi amene dziko lino likupindulira motani maona migodi follow yokha ikhoza kuthandiza dziko lino tikakhala kuti tayikapo chidwi ende anthu akutha kuona kunena kuti kodi sikutani anzathu kumbali sikuteka maona so tikhoza kuvutika ngati masomphenya tilibe tikhoza savutika ngati patakhala ndondomeko zabwino zotsatira ndalama zathu zomwe timapangidwa dziko momwe muno za misonkho zomwe anthu mmadula ku migodi kuli zotani ku agriculture kuli zotani kulimbikitsa tourism ija zokopa alendo zija forex zibwera zonsezi sitiona kusintha kwina kulikonse koma kuba ndikomwe kunakula mboma kunakula kuba ndikomwe kunakula kwa anthu andale akaona ndalama basi saganiza za magrovu kuchipata ayi inuyo amango kuna mizani kuti bola muli ndi vingoma inu basi bola tikuja vingoma vingoma vikusangika alimeso nazo ntchito zinazi koma upeza kuti anthu ena even kunja ali ndi ma account ndalama pamwe amwazi kupita forex ndziko muno ilipo inde koma ili ndi anthu mwango sinthana forex ndziko muno ya ilimo koma ili ndi anthu ena ndamwenyewa anthu ena andale wa ena kumatakaba amatakaba ndalama zathu zili makwachawo amapita mmabanki mu kumakagwizana ndi anyamata mmabanki ndikutenga forex ija ndikukhala nayo iwo aja ndikuwapatsa nyamata ena pa black market ndikumapangira phindu ndalama ija yokhala yanu akapanga phindu makwachaja akunyamukaso akupitaso ku banki kukatenga forex ina zomwe zikuzunza aboma lomwelo kuti ligule mankhwala lomwelo kuti ligule fuel akawala boma future forex kulibe koma zili ndiwo matumba mwawo ndalama za anthu andale anthu a business munthu udu akupita pompa pa Tanzania akufuna forex yochepa koma kumukaniza 41 ndali wina wake ndamwenyena akasunga forex ija akutani ayilowesa ngati business ndikumavutika inu bola akuzani kuti bola muli ndi vingoma wala ndikunyasima aizo pesa isoni tizizimvera isoni bena tili ndi anthu andale odzikonda kwambiri tili ndi anthu andale amene amaganizira iwowo mthumba mwawo iwowo asangalale koma noti kukonda dziko lino adzabweranso ndikukuna mizani osewa kungadani ni fundo zabwino kali ku opposition kali koma focus yawo ndi ndalama zanu misonkho yanu akatera akasinthise forex azipitisa pa black market azikhanga dziko mu forex koma iwo akulemera aizo pesa isoni tikhalira izi mpaka liti zosayenda kwenikweni ngati chilipo china palibe tathokoza ndi tobola tili vingoma
Bulati na vingoma. Ichebwino bambo Steve Kondwa Banda athokoza kwambiri. Amene ndi bambo Steve Kondwa Banda kuzukuta, kugwedeza, kufotokozera nkhani zosiyana-siyana zochitika mdziko muno. Kungopemphapo kuti chonde kubomako tentionesese tikuthandiza anthu mdziko muno kuzipatala kupezeka mankhwala, kusukulu ana kuphunzira ndithu ndi zina zitukuko zosiyana-siyana ndi cholinga choti dziko lathu lino lipite patsogolo. Tithokoze kuti na imodzi mpulogalamu ineyi ya gwede ya tsiku la lero.